a hacer slime, así que vamos. Estamos con Melanie, Emily y Sara, que vamos a hacer el slime con ellas. Oigan, por cierto, ya sabían, bueno, ustedes ya sabían que ella es mi hermana. Hicimos un video de maquillaje y de moñitos. Ajá. Solo tenemos una vista. Bueno, vamos a iniciar. Lo que necesitamos es agua, azúcar y harina. Ay, esperen. Creo que necesitamos también uno de estos. Sí, de esos. Estos para disolverla así. Para disolverla. Bueno, lo que vamos a hacer primero, A ver, esperen. vamos a agarrar nuestra azúcar y le vamos a poner al agua. Esto te lo puedes comer A ver, ponle porque no es, las dos. Vale, no es, uno, dos. no es tóxico. Así que bueno, Emily ya esta Sara ya le está agregando. Esperen. Y Melanie también. Yo también le voy a echar. Yo le voy a echar poca para que luego le eche más. Y así queda. Necesitamos, solo hay cucharas. Por ejemplo, yo voy a agarrar esta y lo vamos a revolver. No, manches, ¿qué hiciste? ¿Qué hice? Pues que no era así. Perdóname la vida, yo no sabía. Vamos a ¿Cómo era, revolver chicas? Primero tenías que poner la azúcar toda azúcar completa. y luego en este Sí, le ya tienes la que ves. poner. Ya no te va a quedar. Pues porque le hiciste mal. Esto no sabemos si queda porque apenas lo estamos probando. También, Emi, ¿me puedes traer tanta agua? también luego ¿Y les tirar vamos a esto? enseñar a hacer slime, pero con ingredientes Ya te que lo sí mando. funcionan. Pegamento y bórax ya y sé, eso. en otro video. No es tóxico el slime. Sí, te lo puedes comer, pero no es recomendable.